Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паянхи темӑсем. Республика пӳлмине 400 тонна тыр-пул кӗнӗ, палӑртнинчен чылай сахалрах ку. Хир хресчене мар, хресчен ҫӗр пуласса кӗтнӗ, тет социализмла ӗҫ геройӗ Евлалия Васильева. Вӑл 90 ҫул тултарчӗ. Ҫӗнӗ шкул, ача сачӗ тата сыватмӑш. Ҫак кунсенче ялсенче ҫӗнӗ объектсем хута кайрӗҫ. Кӗрхи ӗҫсене майӗпен пӗтӗмлетме те юрать. Халӗ мӗнпур хуҫалӑхра ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫҫӗ, кӗр тыррисене акаҫҫӗ. Тыр-пул пӳлмесене кӗнӗ ӗнтӗ, тухӑҫ палӑртнинчен сахалрах. Паллах, ҫуркунне типӗ килни шар кӑтартрӗ, ку ҫеҫ мар. Специалистсен шучӗпе ҫӗр ӗҫӗн саккунӗсене пӑхӑнманни те витӗм кӳрет. Республикӑра 220 пин гектар ҫинчен пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырса тӗшӗленӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 98 проценчӗ, вӑтам тухӑҫ 18 центнер. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку вӑл, конечно, пӗчӗкрех. Ӑна, конечно, пирӗн ҫанталӑк япӑх пулнипе, питӗ шӑрӑх тунипе, эсир хӑвӑр пӗлетӗр, пирӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру республикӑна республикӑра пулнӑ. Ҫавӑнпа та тӑватӑ районсенче питӗ пысӑк тӑкак пулчӗ, ҫухатрӗҫ. Пурӗ вара 13 районтан пирӗн акцине пирмата тӑратнӑ. Халӗ вӑл документсене эпир ял хуҫалӑх Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствине тӑратса халӗ вӗсен проверка иртет. Кайран вара мӗн калас, шанатпӑр ӗнтӗ, мӗн чухлӗ те пулсан пирӗн пата укҫа-тенкӗ килет. Но анчах та пирӗн пекки регионсем нумай, ытти регионсенчен те хӑвӑр куратӑр халь Амурской областӗнче те питӗ пысӑк тӑкаксем ҫак шыв хӑпарнипе. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Хамӑр енчен калап, пирӗн чӑваш агролизинг кам засухӑпа тӑкак пулнӑ, вӗсем хӑйсен платежсене тӑсма пултараҫ. Пирӗн Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министрӗ Николай Васильевич Федоров пӗр выступленинче каларӗ, что ҫак кам чрезвычайлӑ лару-тӑру пулнӑ пулсан бюджетлӑ кредит субъекта пама пултараҫ тесе. Но анчах та вӑл ыйту пока татса паман. Мӗнпур тыр-пула пӳлмесене кӗртнӗ ӗнтӗ ытларах ҫӗрте куккурус вырмалли юлнӑ. Ку ӗҫпе танах иккӗмӗш ҫӑкӑра та пуҫтарма пуҫланӑ. 2000 яхӑн гектар ҫинчен кӑларнӑ. Пӳлмесене 25 пин тонна кӗртнӗ. Вӑтамран пӗр гектартан 153 центнер тухать. Пӗлтӗрхинчен сахалрах ку. Эпир пуҫланӑ иккӗмӗш ҫӑкӑр ҫӗрулмине пуҫтарма. Паянхи кун икӗ хуҫалӑхра ҫак ҫӗрулмине пуҫтарма тухнӑ. Малтан калас пулать, буквально июль уйӑхӗнчех Намека хуҫалӑх тухрӗ. Вӗсем ҫӗрулмине кӑлараҫҫӗ ҫӗрулмине сутса пынӑ тӑрӑх. Вӑтамран 250 центнер гектар пуҫне илнӗ вӗсем. Вӑл шутлатпӑр лайӑх тухӑҫ. Паянхи кун та вот куратпӑр, вӗсем ҫак ҫӗрулми кӑларнӑ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ. Но ҫитес эрнерен ҫак ҫӗрулмине вӗсем уже ҫак вырма ӗҫӗсене пӗтернӗ хыҫҫӑн уже калатпӑр массово тухӑҫ пуҫтарма. Уже чарӑнса тӑмасӑр ҫӗрулмине кӑларма тытӑнас. Пӗтӗмпе ӗҫле пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫак калатпӑр ял хуҫалӑх предприятийӗсем хресчен фермер хуҫалӑхӗсем 459 гектар ҫинче лартнӑ. Паллах, тыр-пул е пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Ҫанталӑка е ҫӗр пурлӑхлӑхне ҫеҫ айӑплама ҫук кунта. Ӗҫсене вӑхӑтра тата пӗлсе туни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӗнӗ техникӑпа тата мӗнпур технологие пӑхӑнса ӗҫлемеллине калаҫҫӗ специалистсем. Кашни районсенче тӗрлӗрен ҫанталӑк пулчӗ. Вот каласшӑн, вот Етӗрне районӗнче вӑтам тухӑҫӗ 22 центнерпа танлашать пӗр гектартан. Кунта эп шутлап ҫӑмӑрсам нумайрах пулнинчен те килет. И кӑҫал ҫӑмӑрсем те хӑш-пӗр хуҫалӑхсенчех пӗр уйра ҫунӑ, тепӗр уйра ҫуман. Ҫавӑнпа та вӑл пӗрремӗш, ну тепре вӑл, конечно, пирӗн малашне те шутлап, что вот ҫак засуха вӑл пӗрремӗш ҫул килмест, кашни ҫулах вӑхӑтсам пулаҫ, хӑҫан вот пирӗн культурӑсене влага ҫитменни. Ҫавӑнпа та кам йӗркеллӗ технологине пӑхса ӗҫлет, кам удобрение ҫителӗклӗ парать. растенисене, ҫавсем лайӑхрах тупӑш те илеҫ те, и урожай те пур. Халӗ пӗр самант ҫухатмасӑр кӗрхи культурӑсене акмалла. 80 000 гектар ҫӗр хатӗрленӗ, 50 000 акнӑ. Пурӗ планпа пирӗн 100 000 гектар акмалла. Пӗлтӗрхипе илсен эпир лайӑхах пыратпӑр-ха ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫанталӑкӗ япӑхрах пулнӑ, ҫумӑрсем пулнӑ. Халӗ эп шутла пире ҫанталӑк памасть, ҫавӑнпа та пирӗн ҫурмалла мар. 15 сентябрьччен пирӗн кӗрхи акана пӗтермелле. Чылай ҫӗрте кӗрхи культурӑсен лаптӑкӗсене ӳстерме палӑртнӑ. Кун пек пысӑкрах тухӑҫ илме май пур. Кӑҫал та вӑл ҫурхисенчен паркарах пулнӑ. Пӗр гектартан 20 ытла центнер илнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пӗлтӗр 2 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем пулнӑ-тӑк кӑҫал 3 000 ҫитересшӗн. Планпа пирӗн 3 000 гектар акмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак хуҫалӑхсемпе эпир калаҫнӑ руководительсемпе, вӗсем ҫак плана тултарма хатӗр тесе каласшӑн. Ытлашши ҫанталӑкӗ чӑрмантармасан вӑрлӑхӗ пур, техники пур, ҫителӗклӗ. Эп шутлатӑп, ҫак ӗҫе пирӗн туса ирттермеллех вӑхӑтра. Калас пулать кунта, малти ретре ҫак акассипеле пыраҫ Звезда хуҫалӑхӗ практически акса пӗтерчӗ хӑй мӗн планланине, 200 гектар. 300 гектар кӑшт ытларах ҫак паянхи хуҫалӑхра пирӗн Намеккӑра ҫак хуҫалӑх акнӑ. Калас пулать, КФХ Тагеев, Октябрьский поселенипеле, унта ҫак 300 гектар даже ытларах акнӑ. Ҫакӑн пек пирӗн ӗҫсем ҫакнашкал пыраҫ. Районта пирӗн паянхи кун 2000 гектар ытларах ҫинче. Это ҫак сухаламан, мӗнле калас пулать, целинный ҫӗрсем тетпӗр. Паянхи кун пирӗн 250 гектара яхӑн ҫакна эпир кӑҫалхи ҫул сухаланӑ. Калатпӑр уже 2000 гектартан кӑштах чакнӑ тесе каласшӑн. Но вӑл ӗҫе ытларах туса пырать, калатпӑр, ООО «Эконива». Ҫавӑн пек организаци пирӗн пӗлтӗрхи ҫул пирӗн районта йӗркелесе ячӗ. Техника кашни кун ӗҫлет, вӗрҫӗн техника туянчӗҫ вӗсем, агрегатне те, тракторне те. Ҫак ҫӗрсене иртнӗ ҫулсенче Звезда хуҫалӑх сухаласа акнӑ. Кӑҫал Намека тара илнӗ. Хирте Швецире кӑларнӑ ҫӗнӗ сеялка ӗҫлет. Пӗр харӑсах 300 тонна удобрени тата вӑрлӑх кӗрет унта. Хуҫалӑхра ҫӗнӗ меслетсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Вот ҫӗнӗ сеялка килӗш пирӗн виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет ҫак сеялка. Вёдерштадт фирмӑран вӑл Швецирен килнӗ вӑл сеялкӑна. Ытти сеялкӑсемпе акнӑ уйсенче танлаштарсан чылай пысӑкрах кӑтартать урожайность. Потому что тырӑ выртса хӑварнӑ ҫӗре ҫав семенной ложь теҫҫӗ, ҫавна питӗ лайӑх хатӗрлет сеялка вӑл ман килӗшет. Удобрени те пама пулать унпа пӗрлех. Прикат туса хӑварать ӑна. Тӑватӑ оператор тӑвать сеялки. Культивации тӑвать мӑн малта, этот выравнивать тӑвать, тыррине акать, удобрение парать. Кӑҫалтан выравнивать туса хӑварать, прикат туса хӑварать. Питӗ лайӑх сеялка ман килӗшет. Ытларах имҫамсемпе, имҫампа ӗҫлемесессӗн ҫак ҫӗнӗ технологисене хуҫалӑхсенче ӗҫлеме пулмасть ҫак меслетсемпе, имҫамсемпе ытларах ӗҫлеме пулать. Унта хурт-кӑпшанкӑсем те, чир-чӗрсем те, питӗ нумай тем тӗрлӗ чир те пур, темле хурт-кӑпшанкӑ пур, вӗсемпе ӗҫлесех тӑрас пулать. Патшалӑх пирӗн пирки манмасан аталанма пулать теҫҫӗ хресченсем. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Техникӑна ҫӗнетсе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗ патшалӑх программисене сӑнаса тӑраҫҫӗ, вӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Ӗҫлеме пуҫланӑ фермерсем валли вӑл пӗр программа. Кӑҫалхи ҫул пирӗн 9 ҫын, 9 фермер ҫак программӑра участвовать турӗ. Но 3 фермерӗ программӑна кӗчӗ вӑл, укҫа-тенкине илчӗҫ. Вӗсем уже, калас пулать, вот ҫак поселени, ҫак Шуршӑл поселенинчех пӗр фермер вот комбайн та илме пултарчӗ. Правда, ҫӗнниех пулмасан та, унтан утӑсене прессовать тумашкӑн агрегат илчӗ пресс, ну тата кӑштах мелочно. В общем, эп каласшӑн вӑл паянхи кун пахча ҫимӗҫ ӳстерессипе, шултра мӑйракаллӑ выльӑха сӗтпе какай тӑвас енӗпе ӗҫлет, ну тыр-пулне те акать, если комбайн илнӗ пулсассӑн, ну хуллен-хуллен ҫавӑн пек аталанса пыраҫҫӗ. Ну тепри пыл хурчӗ енӗпе илчӗ вӑл. Ну, тепри тоже ҫав какай енӗпе, ӗҫлесе каяс енӗпе. Ну, эп шутлап, ҫакӑн пек фермерсем, вӗсем пур. И тата калас пулать, пирӗн кӑҫалхи ҫул, вот калатпӑр, вот чӑвашла, кил-йышпала выльӑх-чӗрлӗх самӑртас енӗпе ҫакӑн пек программа пур. Унпала пирӗн пӗлтӗр вот КФХ, это фермер Тагеев вилчӗ, 10 миллион. Кӑҫал илчӗ Ермолаев Валерий Геннадьевич Хуракасси поселенинчен. Вӑл 5 миллиона яхӑн ҫак укҫана тоже илчӗ. Ҫакӑн пек патшалӑхран пулӑшу пулсан, эп шутлатӑп, конечно, пирӗн ҫак фермер хуҫалӑхӗсем малалла та аталанса каяҫ. Сӑмах май, ҫак кунсенче федераци бюджетӗнчен ял хуҫалӑх таварӗсене кӑларакансене пулӑшма 161 миллион тенкӗ килнӗ. Пурӗ кӑҫал Раҫҫей хыснинчен 1 миллиард та 55 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку малтан палӑртнин 98 проценчӗ. Социализмла ӗҫ геройӗ Евлалия Васильева 90 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Мӗн пур пурнӑҫне ҫӗр ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ вӑл. 15 ҫул ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулнӑ. Тӗлпулу ял хуҫалӑхӗнчи улшӑнусене тишкерме хистерӗ. Евлалия Васильева ҫулсем иртнине, тивӗҫлӗ канура пулнине пӑхмасӑр паян та ял хуҫалӑхӗнчи хыпарсемпе интересленсех тӑрать. Лару-тӑрӑва пӗрмай тишкерет. Ҫакӑ унпа пӗр-ик сӑмах перкелешсе илсенех туйӑнать. Хӑйӗн ӗмӗрне ҫӗр ҫинче ирттернӗскер шухӑшӗпе пӗрмай тырӑ пуссинче е машина-трактор паркӗнче. Евлалия Васильева 1923 ҫулхи августӑн 30-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Улӑх ялӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтӗнчен вӗренсе тухсан агроном пулса ӗҫленӗ. Ал виҫҫӗмӗш ҫулта Елчӗк районӗнчи Победа колхоз агрономне лартнӑ. 63-78 ҫулсенче Чӑваш АССРӗн ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. 81-88 ҫулсем Чӑваш АССРӗн агропромышленность комитечӗн аслӑ инженерӗ, 62-66 ҫулсем СССРӑн Аслӑ Канашӗн депутачӗ, социализмла ӗҫ геройӗ, Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ агрономӗ, Ленин тата Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗсен кавалерӗ Евлалия Васильевӑн ятне Чӑваш АССРӗн ӗҫ мухтавӗпе паттӑрлӑхӗн хисеплӗ кӗнекине кӗртнӗ. Евлалия Ивановнӑна саламлама Наци музейӗнче халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Унӑн ӗҫтешӗсем, вӗренекенӗсем, паян ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Ҫамрӑксем унран сывлӑх пирки ыйтса пӗлеҫҫӗ. Вӑл вара кӗскен хуравласанах ҫӗр ӗҫсем пирки сӑмах хускатать. Смотрю на эти поля, заросшие бурьяном. Ҫум курӑкпа, йывӑҫ тӗмӗсемпе ӳссе ларнӑ хирсене курсан чӗре тапма чарӑнать, чун ыратать. Пирӗн вӑхӑтра аллапи пысӑкӑш пушӑ ҫӗрте пулман, йӑлтах йышӑннӑ. Ҫӗртме пуссисем те ҫап-ҫутах пулнӑ. Кашни ҫулах пилӗкҫӗршер пин гектар акаттӑмӑр. Унсӑр пуҫне хура пусӑсем. Лаптӑксем ҫав тери пысӑк пулнӑ, хӑш-пӗр ҫур пӗр миллион тонна таран тыр-пул илни те пулнӑ. Халӗ 230, 340 е 500 тонна илеҫҫӗ. Ку, паллах, сахал. Пирӗн республикӑра халӑх йышлӑ ҫӗрте ҫӗре упрамалла, ӑна пӑхмалла. Аллапи пысӑкӑш лаптӑка та пӗлсе усӑ курмалла, вӑл халӑха усӑ кӳтӗр. Пахча ҫимӗҫ пирӗн республикӑра экологи енчен таса пултӑр, халӑх хӑйӗн сывлӑхне упратӑр, хамӑрӑн юнӗ усӑллӑ апат-ҫимӗҫе ҫитӗр. Паян ял хуҫалӑх предприятийӗсенче тӗп тӗллев тупӑш илесси, ҫӗр вара хӑйне пӑхнине туять. Ун чухне ҫеҫ пысӑк тухӑҫпа тав тӑвать. Ҫак шухӑша Евлалия Васильева кашнин патне ҫитерме тӑрӑшать. Во-первых, это связано с тем, что культура земледелия сейчас запущена. Пӗрремӗшӗнчен, ҫӗр ҫинче ӗҫлес ӑсталӑх пирки маннӑ паян. Кун пек хуҫалӑхсем хӑш-пӗр ҫӗрте хӑйне евӗр утрав пек ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Коминтерн колхоз. Халӗ колхоз ятлӑ мар-ха ӗнтӗ. Унта нумай ҫул Новикова ӗҫлет. Эпӗ ӑна ял хуҫалӑх министерствинче ӗҫленӗ чухнех пӗлеттӗм. Ун чухне ҫамрӑк хӗрччӗ вӑл, агрономччӗ. Унтанпах вӑл ҫак колхозра ӗҫлет, ӗҫне пӗлсе туса пырать. Пирӗн условисенче те, йывӑр вӑхӑтра та пысӑк тухӑҫ илме пулать. Хӑш чухне телевиденипе те кӑтартаҫҫӗ, хаҫатра та ҫыраҫҫӗ. Сентябрӗн 25-мӗшӗнче калӑпӑр, паянхи кун тӗлне кӗрхисене акма ӗлкӗрнӗ теҫҫӗ. Агротехника тапхӑрӗпе вара августӑн 25-мӗшӗнче акса пӗтермелле. Ҫурхи акапа та ҫакӑн пекех. Сеялка иртсе каять, ун хыҫҫӑн вара тусан ҫӗкленет. Эп колхозра ӗҫленӗ чухне нихӑҫан та кун пекки пулман. Хир хресчене мар, хресчен ку е вӑл лаптӑкра ҫӗр пулса ҫитессе кӗтетчӗ. Ждали, когда поспеет почва на том ином поле, а не поле ждало земледельца. Ун сӑмахӗсене 80-мӗш ҫулсенчи хаҫат тӗрки ҫирӗплетет. Пирӗн условисенче кӗраки ирттермелли чи лайӑх вӑхӑт вӑл августӑн 15-25-мӗшӗ хушшинчи тапхӑр. Специалистсем шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, пӗр 4-5 кун маларах акма тытӑнни те сиенлӗ мар. Анчах ҫӳлерех палӑртнӑ вӑхӑтран кая юлсан ӳсен-тӑран юр лариччен ҫирӗпленсе ҫитеймест, унӑн ытларах пайӗ шӑнса пӗтет. Специалистсем ҫирӗплетсе каланӑ тӑрӑх, кӗрхи ҫӗртмене иртерех туса хӑварни вӑйлӑ тыр-пул туса илмелли ҫирӗп никӗс шутланать. Кун пек чухне тӑпрара нӳрӗк нумайрах пухӑнса юлать. Унти ҫум курӑксене каярахпа ҫӗре тепӗр хут культиваторпа кӑпкалатса пӗтерме май килет. Халӗ хаҫатсене пӑхӑр-ха. Республика хаҫачӗсенче те ял хуҫалӑх пирки пӗрер ҫын ҫырать. Ун чухне уйрӑмсем пурччӗ вӗт. Мӗн тумалли пирки ҫырса пыратчӗҫ, мӗнле тумалли пирки калатчӗҫ. Чи лайӑх ӗҫлекенсен тӗслӗхне саратчӗҫ. Наука ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаратчӗҫ, ҫынсене вӗрентнӗ. Малтан пыракансене алӑ ҫинче йӑтса ҫӳренӗ теме пулать. Халӗ ун пекки ҫук, маннӑ кун пирки. Ял хуҫалӑхӗ вара пирӗн республикӑшӑн никӗс вырӑнне. А ведь сельское хозяйство для нашей республики – это основа основ. Елчӗк районӗнчи «Прогресс» колхоз ӗҫченӗсем 1983 ҫулхи сентябрӗн 25-мӗшӗнче мӗнпур ял хуҫалӑх культурисене пухса пӗтернӗ. Кашни гектартан 29 тулли те 90-мӗш центнер тӗш тырӑ, 151 центнер ҫӗрулми пухса кӗртнӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑра нумай юхан шыва пӗвеленӗ. Акӑ Вӑрмар районӗнчи «Путь Ильича» колхозра 20 пӗве ытла. Вӗсенчи шывпа улӑх-ҫарана ял хуҫалӑх культурисене шӑвараҫҫӗ. Ишӗлекен вырӑнсенче ҫатан картасем тытнӑ, ҫырмасем, юхан шывсем, кӳлӗсем хӗрринче тата тайлӑм вырӑнсенче йывӑҫсем лартнӑ, вӑрман тӑрӑхӗсем ӳстереҫҫӗ. Паллах, иртнине тавӑраймӑн. Ун чухнехи опыта, ӑсталӑха вара ӑша хывни паха. «Коммунизм ялавӗн» республикӑн тӗп хаҫачӗн кашни номерӗ ял хуҫалӑх хыпарӗсенчен, сводкӑсенчен пуҫланать. Ҫӗр ӗҫӗсене сахалтан та пӗр страница уйӑрнӑ. Эппин, патшалӑх шайӗнче ял хуҫалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Паян ҫӗр ҫинче ӗҫлес ӑсталӑх шайӗ ҫав тери пӗчӗк. Ҫакӑ йӑлтах кадрсемпе ҫыхӑннӑ. Кадрсемпе ӗҫлемелле, вӗрентмелле вӗсене, пӗрмай улӑштармалла мар. Вӗсен ҫултан ҫул ҫут ҫанталӑкран, халӑхран вӗренсе пымалла. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫе, уйрӑмах ҫӗр ҫинчи ӗҫе, цехри ӗҫпе танлаштараймӑн. Унта яланах пуҫ тӑрринче тӑрӑ пур. Кунта вара йӑлтах ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Шахмат вӑййи евӗр пулса пырать, кирек мӗнле партире те ҫӗнтермелле. Типӗ ҫанталӑкра та, пӑр ҫусан та, тӑм ӳксен те. Ун пек кӗтмен лару-тӑру пӗрмаях пулать. Хӑш чухне хирсене шыв илет, утма ҫук. Тепӗр чухне хӑма пӑрахса ал вӗҫҫӗн выраттӑмӑр. Тепӗр чухне типӗ ҫул килет, ҫӗр алӑ чикмелӗх ҫурӑлса пӗтет. Тем те пулать. Ҫак йывӑрлӑхсене татса пама пӗлмелле, кирек мӗнле лару-тӑрура та тыр-пул туса илмелле. Тыр-пула ҫулса кушӑхтармалли меслетпе пухса кӗртесси ҫине уйрӑмах тимлӗ пӑхмалла. Мӗншӗн тесен уйра ҫум курӑк нумай, тырӑ, кӗрнек ӳсмен. Ку меслете ял хуҫалӑх культурисене 5-7 кун маларах пухса илме, комбайнсен ӗҫ тухӑҫлӑхне пӗрре ҫур, икӗ хут ӳстерме май парать. Йывӑрлӑхсем яланах пулнӑ. Нӑйкӑшса лармалла мар, ҫут ҫанталӑка айӑплама пӑрахмалла. Нумай ҫул ӗҫлекен лайӑх кадрсем кирлӗ. Хӑйсен ӗҫне, ҫӗре, ҫӗр ҫинче пурӑнакансем юратакансем кирлӗ. Ман яланах пӗр ӗмӗт пурччӗ. Ялти пурнӑҫа, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне хулари пекех тӑвас килетчӗ. Вӗсем хӑйсен аталанӑвӗпе, ӑс-тӑнӗпе, культурипе пӗртте кая мар. Вӗсен те килсенче пур хӑтлӑх та пулмалла. Ялта пурӑнакан ҫын ирхине виҫҫӗ-тӑваттӑра тӑрса ҫӗрлечченех ӗҫлени кил хуҫалӑхӗнче тӑрмашни йӗркеллӗ пулӑм мар. Пуласлӑх пысӑк шайри, пысӑк культурӑллӑ хуҫалӑхсенче. Паянхи хуҫалӑх ертӳҫисене ҫынсене юратма чӗнсе калас килет. Хӑйсем пирки ҫеҫ шутламалла мар. Шӑпах ҫакӑ юлашки вырӑнта пулмалла. Ҫынсене хакламалла, вӗсемшӗн яваплӑ пулнине туймалла. И ответственность чувствовать до самой глубины своего сердца. Шкул пӗтмесен ял пӗтмест. Темиҫе ҫул каялла ҫакӑн пек каланине час-часах илтме пулатчӗ. Ял шкулӗ пӗлӳ, культура тата спорт объекчӗсен тивӗҫӗсене пурнӑҫланипе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ ку. Газ, ҫул, ҫывӑхра шкул, ача сачӗ, больница. Ялсене паян мӗнпур хӑтлӑх палли ҫитнӗ темелле. Акӑ пӗчӗк шкулсене хупни те пит хӑрушах мар иккен. Пӗр ача та вӗренмесӗр юлмасть. Аякри ялсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ, пысӑк тата тулли оборудованиллӗ шкулсене автобуссемпе турттараҫҫӗ. Ҫак кунсенче ялсенче уҫӑлнӑ ҫӗнӗ объектсем пирки малалла тӗплӗнрех. Виҫӗ ҫулта республикӑра 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тумалла. Ҫак ӗҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ эрнере Елчӗк районӗнчи Тип Тимешре ҫиччӗмӗш ҫурт уҫӑлчӗ. Темиҫе кун маларах Етӗрне районӗнчи Уйкас Асламасне те савӑнӑҫ ҫитрӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсене пӗр калӑпӑшпа тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт 2 миллион тенке яхӑн кайса ларать. Ку республика программи, укҫа-тенке те Чӑваш Ен хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Район та хӑй ҫине тӑкаксен пӗр пайне илет, коммуникацисем тӑвать. Чирлӗ ҫынсене йышӑнмалли пӳлӗм, процедурӑсем тумалли тата эмелсем упрамалли вырӑнсем. Пур ҫӗрте те таса та ҫутӑ. Кирлӗ мар чухне каймастпӑр ӗнтӗ унта. Сывлӑх пултӑр тесе килетпӗр. Укол тума. Ага, сывлӑх пултӑр та чирӗ ан вӑйлантӑр. Ҫавӑнпа утатпӑр. Тухтӑрсемшӗн чи пӗлтерӗшли вара ҫӗнӗ йышши оборудовани. Уйкас Асламассем акӑ ача виҫмелли тараса килнишӗн хӗпӗртеҫҫӗ. Вӑл пепке йывӑрӑшне тӗрӗс кӑтартнисӗр пуҫне виҫе ҫителӗксӗррипе ытлашшине тӳрех палӑртать. Ҫакӑн йышши фельдшерпа акушер пункчӗ кирли пирки иккӗленӳ ҫук. Ял ҫыннин больницӑна ҫӳреме вӑхӑт ҫук. Тепӗр чухне ытла аякра вырнаҫнӑ вӑл. Акӑ Уйкас Асламассем халиччен 5 ҫухрӑмри тухтӑр офисне ҫӳренӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытакана вара кил-ҫуртне пӑрахса кайма ытла йывӑр. Е фельдшер-акушер пунктсене хӗлле кӗркелесе курнӑ, унта температури 18 градус та ҫук, 10-12 градус. Ӑҫта вутӑпа хутаҫҫӗ, ӑҫта топливопа. Процедурӑна килсессӗн ҫын сывалас вырӑнне чирлесе кайма пултарать тетчӗ. Вот ҫавна шута хурса эпир паянхи куна сире валли ҫак. Пахалӑхлӑ япаласене тӑватпӑр. Халӗ кун пек йывӑрлӑхсем ҫук ӗнтӗ. Терапевт е ытти специалистсем кунта малтан палӑртса хунӑ графикпа йышӑнаҫҫӗ. «Земский тухтӑр» программа ӗҫлеме пуҫлани те ялти медицинӑна ҫӳлерех шая ҫӗклеме май парать. Акӑ Вера Порфирьева ҫамрӑк специалист та Етӗрне районне килсен 1 миллион тенке тивӗҫнӗ. Уйкас Асламасри пунктра ӗҫлеме кӑмӑлли пуласси пирки иккӗленмест вӑл. Ҫыннисем тарават, майӗсем те пур. Ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑра пурӗ 20 акушер пункчӗ тума палӑртнӑ. Шкулсемпе ача сачӗсем хута кайни те ялта пурӑнакансемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Юлашки 20 ҫулта пысӑк объектсем туманпа пӗрех. Ҫавӑнпа та хулара ҫеҫ мар, ялсенче те ача сачӗсенче пысӑк черетсем пулса кайнӑччӗ. Елчӗкри Шевле ача садӗнче шӑв-шав самантлӑха та лӑпланмасть. Ҫулталӑк каялла кунта нимӗн те пулман-ха. Ача садне кӗске хушӑра туса пӗтерме май килнӗ. Паян кунта 35 ача ҫӳрет. Ҫапла майпа ялта 3 ҫултан аслӑрах мӗнпур пепкене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Январь тӗлне вара кунта тата 3 ушкӑн уҫӑлмалла. Тепӗр 60 ача хушма пӗлӳ илме пултарӗ. 10-20 ҫул каялла хулари пек тени пысӑк хак панине пӗлтеретчӗ. Паян вара ялта уҫакан культура, спорт тата пӗлӳ ҫурчӗсем пур енӗпе те пахалӑхлӑ. Садикре акӑ вылямалли, ҫывӑрмалли пӳлӗмсем расна, спортзал, музыка пӳлӗмӗ пур. Столовӑйӗнче те ҫӗнӗ йышши оборудовани, апат-ҫимӗҫе тӗрӗс пӗҫерме май парать вӑл. Ачана ӳссе аталаннӑ тапхӑрта пахалӑхлӑ тата тутлӑхлӑ апат пани пӗлтерӗшлине тухтӑрсем ҫине-ҫинех палӑртаҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи Пинерте 1929 ҫулта шкул уҫнӑ. Ун чухнехи йывӑҫ ҫурт паян та ларать-ха. Вӑл ҫеҫ те мар, иртнӗ ҫул кунта ачасем пӗлӳ пухнӑ. Кӑҫал сентябрӗн пӗрремӗшӗнче пинерсем ҫӗнӗ шкул алӑкне уҫрӗҫ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗ Валериан Соколов ячӗпе хисепленет. Чӑвашсен пӗрремӗш олимп чемпионӗ шӑпах кунта вӗреннӗ. Василий Кириллов профессор, Аркадий Казанов ҫыравҫӑ та Пинерте вулама-ҫырма вӗреннӗ. Ҫар ҫыннисем чылайӑн тухнипе те мӑнаҫланаҫҫӗ ялта, полковниксем кӑна вуннӑн. Вӗсен тӗслӗхӗ паянхи вӗренекенсене спортпа туслӑ пулма, лайӑх вӗренме хавхалантарасса шанаҫҫӗ аслисем. Пӗр ҫул анчах мар, темиҫе ҫул уже спорт вӑййисемпе аталанса пыраҫҫӗ. Эсир пӗлетӗр, Олимпиада чемпионсем те пур, паянхи куна марафон чупакансем те пур. Тата питӗ ҫав вӑхӑтра килес пулсассӑн ҫӑмӑл атлетика спорчӗ укҫа-тенкӗ ҫине хуратпӑр пулсассӑн, семье бюджетне виҫеп хатпӑр пулсассӑн, чи-чи хаклӑ мар спорт тесе каласшӑн. Ҫӗнӗ ҫуртра 160 ача вӗренме пултарӗ. Тӑватӑ ялтан ҫӳрӗҫ кунта. 50 вӗренекене автобуспа илсе килӗҫ. Шкулсене техникӑпа тивӗҫтерекен программа 10 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑччӗ. Кивелекен автобуссене пӗрмай ҫӗнетеҫҫӗ. Акӑ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ҫеҫ республикӑна тепӗр 22 автобус килчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.